Bóg nosi nas na swych ramionach. Łukasz, rozdział 15, werset 7. Powiadam wam, większa będzie radość w niebie z jednego grzesznika, który się upamięta, niż 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują upamiętania. Panie, Ty zostawiasz 99 owiec, żeby szukać jednej zaginionej. Szukasz, aż ją odnajdziesz. To owcą jestem właśnie ja. I jako grzesznik jestem cenna w Twych, Boże, oczach. Większa będzie radość w niebie z jednego grzesznika, który się upamięta, niż 99 sprawiedliwych. Kto jest tymi sprawiedliwymi? Rzymian mówi, nie ma ani jednego sprawiedliwego. Wszyscy zgrzeszyliśmy, każdego Boże z osobna poszukujesz. Każdy z nas jest to owcą zagubioną, odłączoną od Ciebie przez grzech. W niebie będzie wielka radość z każdego z nas, bo wszyscy jesteśmy odnalezieni przez Ciebie, Boże. I Ty, Boże, odnalazłszy nas, bierzesz nas na swe ramiona i niesiesz do Ojca, wielce się radując. Bardzo troszczysz się o nas jako zagubionych. Zranioną owcę opatrzysz, zmartwioną pocieszysz, a każdą niesiesz na swych barkach. Jak wielką miłością otaczasz każdego z nas. Każdego z nas bardzo kochasz. Jesteśmy cenni w oczach Twoich, Boże, bo za nas oddałeś, Boże, swe życie na Golgocie. Oddałeś swe życie za każdego z nas, nikogo nie pominąłeś, bo wszyscy jesteśmy to owcą odłączoną, zagubioną wśród ścieżek naszego życia, oczekującą na zbawczą rękę Twoją, Boże. Jesteśmy dla Ciebie źrenicą oka, tak ważni i oczekujący Twej, Boże, pieczy. Nawet drodzona matka nas opuści, Ty nas, Boże, przygarniesz, utulisz. Z miłości do nas wyrysowałeś nas na swych dłoniach, dłonie z nami masz wciąż przed swymi, Boże, oczami. Nasze potrzeby są wciąż przed Twymi, Boże, oczami, zwłaszcza największa potrzeba, nasze zbawienie. Przyjdź wkrótce, nasz Zbawco i Panie, weź nas z ziemi skalanej grzechem do Ojca i niebieskich włości. Z nadzieją czekamy na Ciebie, Boże. Zbaw nas, Panie, od nędzy i łez, weź nas, Panie, do ojczyzny chwały, ojczyzny radości i życia wiecznego, ojczyzny pełnej sensu i celu życia, ojczyzny, gdzie Bóg ma swój tron i woda żywota wypływająca spod tronu Bożego i drzewo żywota z liśćmi na brzegach rzeki żywota, uzdrawiającymi wszystkie narody. Powiedziesz nas, Boże, na błonia niebieskie, tam lud zaśpiewa Ci hymn uwielbienia, pieśń chwały na harfach zagra Ci rzesza zbawionych. Wiecznie oddawać Ci będziemy, Boże, hołdy i czci. Ty, boski pasterzu, paść nas będziesz na błoniach niebieskich, rozkoszować Cię będziesz widokiem zbawionych. Lud z chórem aniołów adorować Cię będzie, Boże, korony chwały lud złoży u stóp Twoich, Zbawco. Zdrój szczęścia wytryśnie na lud odkupiony, Jezus wyzna nasze imiona przed Ojcem i aniołami, Bóg obdarzy nas życiem wiecznym i jako święci będziemy wiecznie z Tobą, Panie Boże. Amen.